Shalom, selamat sore. Ini saya ada satu ibu ya, dia mau sedikit bercerita. Ini kebetulan lagi ada waktu. Ya udah lama sakit ya. Ini saya tunggu dia minta live-nya ya. Oke, shalom Kak Tutur, Namburu ya. Kak Febriati dari Kalimantan, Tuhan berkati. Kak Naomi, shalom. Ya, apa kabar ya? Masih hidup kita ya, Kak Warung Karel, Kak Widya, selamat sore. Riawati, Kak Jojo, Kak Aku Bukan Dia dari Bogor juga hadir. Ini aku lagi nunggu, sekalian nunggu istri lagi belanja dikit ya. Kak Mak Rantau punya mah, kalau kumat ku bawa tidur beberapa menit terus makan udah enakan. Apakah kronis? Kalau memang dia ringan aja gejalanya, diabaikan aja ya. Kak Dameuta Julu, oh ya, shalom ya, Bursi Boya Namburu ya. Kak Sari dari Salatiga juga shalom. Wah, dari Jerman juga hadir Kak Ratna ya. Tuhan berkati di Jerman sana, jadi berkat. Kak Erawati dari Surabaya. Oke. Apakah ini ya? Bentar ya. Ya, mana tahu ada yang udah minta ini. Sebab bentar saya tunggu dia dulu live ya. Kak Inayah ini tiba mau naik tadi ya. Shalom. Kak Yeli, halo, selamat sore. Inang Rosmauli, Kak Sri Mulaningsi, kalau mau nanya saya kalau minum air dingin hidung kayak ingusan terus bau. Oh, kalau ada baunya biasanya sinusitis ya. Coba periksa ke dokter THT Kak ya. Ya, halo semuanya, Kak Alfianur, Bang Alfianur ya. Salam sehat ya. Kak Eti, selamat sore. Saya mau bertanya, perut saya terasa seperti ditekan di ulu hati ya. Itu semua gejala dari GERD-nya ya, dari aslam, anxiety, banyak berpikir, pokoknya nggak habis-habis yang dipikirkan, dan nggak bisa relax ya. Kak Bertaria Manurung, halo, Tuhan berkati Kak Berta. Kak Flower, selamat sore. Kak Naomi, biasa lihat dokter lagi tugas hari libur ya. Kalau Sabtu nggak praktek, jadi seharian tadi udah main bola sama anak-anak, terus istirahat juga di rumah. Besok persiapan mau sharing firman Tuhannya di Siantar ya. Ya, kalau terlalu capek suka langsung dapat bulan. Kak Risma Aprileni, dapat bulannya ini berarti terlalu rapat ya. Kalau memang terlalu rapat dia waktunya, coba periksa ke dokter kandungan ya. Kak Dinar Tambunan, selamat sore. Kak Sri Sundari dari Cilacap, halo. Kak Kak Widya, dok kenapa saya suka nggak bisa tidur ya, banyak yang dipikirin ya Kak ya. Ya udah, ini kayaknya belum naik ya Inang itu ya. Jadi kalau gitu tadi Kak Inayah ya yang mau naik live ya. Di Siantar di mana? Di GBI Siantar Plaza Kak. Siantar Plaza. Besok ibadah mulai jam 9 pagi ya. Kelola manajemen stres Kak. Saya sampai endoskopi, alhamdulillah sembuh. Intinya kelola stres dan olahraga. Yes, bener. Itu bener tuh ya. Bagaimana kita bisa mengelola stres kita ya. Karena memang hidup di dunia ini wah bawaannya stres terus ya. Kak Namburu Tutur, diet yang aman buat yang aslam, gak ada yang aman selama masih aslam. Jadi artinya rasa takut, rasa cemas itu yang membuat gak ada yang aman jadinya ya. Jadi intinya oke, ini udah datang dia ya. Kak Monica ya, live Kak Monica diminta live-nya ya. Coba Kak Monica, ntar ya. Oke, Kak Virgo, asam lambung boleh makan ikan sama ayam? Boleh lah.
nggak masalah makanan ya, nggak masalah makanan. Yang masalah gimana kita bisa pikiran kita tenang gitu ya, happy, being happy. Keladi ada gulanya, ada, karena dia masuk apa ya, umbi-umbi, bukan umbi ya, dia mengandung karbohidrat lah gitu ya. Dok, besok live ya. Oke, siap Kak Nomi. Besok kita live. Berarti 3 sesi kita live kan. Semoga baterainya cukup. Semoga sinyalnya juga mantep ya, sinyal internet. Kak Mama sakit lambung boleh minum obat metil nggak? Hati-hati. Sebab metil prednisolon itu secara langsung juga akan mengiritasi dinding lambung ya. Oke, frozen shoulder dikompres air hangat apa air dingin? Air frozen shoulder kalau dia lagi sakit ya air hangat ya, jangan air dingin, makin sakit ya. Kecuali baru cedera. Kalau baru cedera boleh aja air dingin, tapi kalau dia udah cederanya cukup lama kasih air hangat ya. Terus istirahat, jangan banyak digerakkan ya. Kak Dia Lestari, gimana cara pikiran tenang? Tapi keadaan ekonomi yang bikin kita banyak pikiran. Iya, coba tanya sama dirinya Kak, kenapa masih bisa hidup sampai sekarang? Saya menemukan sendiri ketika manusia itu lupa kenapa dia masih hidup. Situ dia banyak pikir. Ya kan? Kurangi coklat manis. Oke, lutut biar kuat, Inang Dinar. Biar kuat nggak mungkin ya kan? Karena udah tua kan. Tapi dijaga biar jangan tambah rusak bisa Inang. Pakai Skechers. Jangan banyak jalan, bisa. Gitu caranya ya kan? Hai Kak Fitri dari Depok. Kak Ruli, leukosit positif 1. Ini leukosit di urin ya? Atau di mana ya Kak Ruli ya? Kak Fen, cemilan yang baik untuk aslam. Berat badan saya turun drastis. Ya, kenapa berat badan turun drastis pada aslam? Karena udah takut duluan ya. Takut kali makan ya. Sangat takut dia makan ya. Ini mana nih Kak Monica, ini belum hadir ini kayaknya nih. Ibu Monica. Oke. Kak, lasonya cake kuning telur itu menyebabkan kolesterol ya kalau jumlahnya banyak ya, tapi kalau hanya satu sehari masih nggak masalah. Kak Dia Lestari, gimana cara pikiran temen? Oke, tadi udah aku jawab ya. Oke, Kak Monica udah mau live ya, Inang Monica ya. Request biar aku oke kan. Salam sehat Kak Vivi, Kak Noni. Aslam minum apa? Aslam minum nggak minum apa-apa, pokoknya minum yang buat senang lah, buat bahagia, kecuali yang alkohol kan. Saya dulu aslam sampai ke psikolog, intinya keluar pikiran aja. Ya benar tuh Bang Alfianur Ramdhani ya. Horas Medan, Kak Baby Loves, susah tidur obatnya apa? Tenangkan pikiran ya. Oke, jadi nggak nih Kak Monica ya? Ibu Monica belum di request ya, Ibu Monica. Oke, Horas Sidabutar, Shalom Kak Sidabutar. Kak Pak Herlopen, tambah Horas, sekitar pinggang saya sakit apalagi kalau duduk. Saya harus berobat ke dokter bagian apa? Boleh ke dokter penyakit dalam, boleh ke dokter saraf. Coba berenang setiap hari Pak ya. Itu biasanya ketegangan di otot di bagian pinggang kita. Maksudnya kalau sudah kambuh aslam minum apa? Oh boleh sukralfat ya kan. Sirup sukralfat boleh. Kalau minuman khusus nggak ada lah ya. Bang Gali, saya mau nanya, istri saya sakit TBC, kakinya sebelah bengkak sama batuk. Kakinya bengkak, sebelah bengkak. Apakah nyeri ya? Kalau dia ada nyeri biasanya kalau konsumsi obat TBC bisa juga naik asam urat itu ya Bang Gali. Coba dicek asam uratnya. Dokter, dengarlah dulu keluhanku dokter. Kak Emma Sastra ya, mau didengarkan keluhannya ya. Ya Kak Monica nggak muncul lah. Ya udah, ini sekarang siapa ini mau minta nih? Kak Miracle Aritonang ya. Aku accept lah ya Kak Miracle. Oh oke. Ini aku udah accept.
Kak Miracle ya. Hai. Kak Miracle ya. Hai. Halo, salam dok. Salam. Dokter, salam. Salam Nang. Udah. Ah, ini aku mau nikah ya dok. Oke, apa cerita? Apa ceritanya mak? Enggak tahu. Di sana ya. Nah, bilang lah mak. Apa Ini keluhnya dok, Nang? kakeknya mau gemetar. Apa susah tidur? Susah tidur ya. Sakit perut Iya. ada? Enggak, kalau tengah malam itu kan kayaknya darahnya sut gitu. Kayaknya apalah gemetar gitu. Gemetaran ya, jantung berdebar ada ya. Iya. Ada sering kepanasan, Nang? Panas enggak ada. Kedinginan ada? Perutnya kedinginan. Kakinya dingin. Oh, kaki dingin ya. Ada Iya. rasa takut mati. Ada rasa takut mati lagi ditanya. Oh, ada juga dok. Cumanya gini, hidup atau mati ya setelah Tuhan lah gitu. Iya, tapi takut ya kan? Iya. Gitu. Cocok. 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 Oh iya, boleh tahu aku kenapa takut mati? Boleh dok. Kenapa? Ada yang belum kawin anaknya. Masih banyak anakku dok. Cuma Udah dua udah besar-besar. nikah. Cewek-ceweknya yang udah nikah dua. Lanangnya Oh, belum. Ya itu satu dan perempuan masih sekolah. oh. Mm-mm. Masih ada bapak. Bapak ada. Sehat. Sehat dok. Baik. Baik dok. Baik ya. Oke, jadi apa yang ditakutkan? Semuanya lah dok. Coba sebutkan yang paling ditakutkan. Ini aku suka apa? Takut jatuh gitu lah dok. Iyalah, Itu itu kan aja. takut takut mati. Heeh. Kenapa takut mati? Ah, itulah dulu pertanyaan kalau enggak. Apa rahasianya dok? Bukan rahasianya yang kita. Kenapa mama takut mati? Oh. Kenapa Inang belum mau mati sekarang? Apa belum mau mati gitu? Mungkin belum ajalnya kurasa dok. Ya memang belum ajalnya lah, tapi kan nggak mau Inang kan kalau misalnya jadi ajal sekarang kan. Memang ada dok. Cuma ya kan ya kalau aku udah bisa kayaknya tidur udah happy. Itu Bisa aja. apa? Bisa tidur gitulah. Oh iyalah, itu kan susah tidur karena banyak pikiran. Kalau gitu apa yang banyak Inang pikirkan? Ya paling utama sama aku ya kayak mana biar sehat gitulah dok. Bagaimana supaya sehat? Iya dok. Oh, obatnya itu hati yang gembira Inang. Lalu gembira, semuanya terus sebentar itu hilang gitu dok. Jadinya Berarti happy. berarti kurang lah dosisnya, dosis gembiranya. Oh, mungkin juga dok.
Bisa gembira kapan saja. Coba Nang, bisa nggak Inang gembira kapan saja? Hari ini bisa happy, misalnya nggak ada orang, udah melayang-melayang, happy-nya Melayang-layang. gitu loh. Pikirannya Iya. kemana melayangnya? Kemana Inang melayangnya? Melayangnya. Misalnya gini dong aku, kalau aku mau tidur, kayaknya mau kucipin-cipingkan mata ini susah. Terus itu apa aku nih darahnya ini kan terus gitu, terus apa aku terus goyang loh gitu lutut-lututnya gitu. Jadi Inang maunya apa coba? Inang mau sembuh. Ya, ya pengen sembuh juga lah dok. Obatnya apa? Ya memang obatnya yang happy gitu loh, tapi kadang happy-nya bentar gitu. Maunya ada kawan gitu. Nggak sendirian di rumah, nggak ada orang di rumah. Oh, Inang Cuma rasa berdua. kesepian. Iya, karena soalnya bapaknya sering main keluar. Main apa Inang? Ya kayak mana lah bapak-bapak ini main ke warung kek. Kenapa Inang nggak ikut? Enggak lah dok, di rumah aja lah. Tapi Inang kesepian di rumah. Kayak mananya? Iya, sepian. Tapi nggak mungkin aku ikut sama bapaknya gitu loh. Dilarang kan? Dilarang bapak kan? Iya. Inang, Dok, jadi sakit Inang itu adalah sakit merasa kesepian. terus gini dok, apa aku nggak bisa tidur sama bapaknya soalnya gitu ngorok gitu loh dok. Oh, maunya diganti suaminya. Enggak lah dok. Ji, mana ada wak ngorok? Iya memang dia selalu kerja, dia kerja melulu. Kerja? Iya, Kerja apa? biasalah ke ladang-ladang. Ya kalau malam kan pulang ke rumah. Iya, malam ke rumah itu pergi lagi main ya. Kalau udah mau tidur baru ke rumah. Oh, oke. Jadi kalau gitu gini lah ya. Obat Inang kurasa harus belajar Inang bersyukur, mensyukuri semua yang ada dalam hidup Inang. Memang disyukurin ya dok. Tapi itulah entah mana lah lemah kurasa apa aku tubuhku ini. Oke, sekarang ku tanya sama Inang. Inang jujur nggak sudah bersyukur atau belum bersyukur? Ya udah bersyukurnya dok sama Tuhan itu. Tapi Cumanya kurang kurasa syukurnya udah anjurnya. Cumanya tuh kayak tak ada takut-takutnya gitulah. loh, tapi katanya udah bersyukur kok pakai tapi lagi kok ada cumannya. Inang bersyukur nggak punya suami? Ya bersyukur lah dok. Inang bersyukur nggak kalau suaminya ngorok? Nggak bisa tidur aku dok dekatnya. Iya, pertanyaan Soalnya kan Inang bersyukur nggak kalau suaminya ngorok? ya bersyukur bersyukur juga. Tapi ya Wak, nggak bisa dekatnya tidur. Arti bersyukur apa rupanya Inang?
Artinya bersyukur ya terima kasih. Jadi nggak berterima kasih nang ada suami tapi ngorok. Ya terima kasih juga lah dok, ada suami. Tapi ngorok. Iya, Mana lebih bagus? Punya suami atau nggak punya suami? ya punya suami lah dok. Kalau ngorok kayak mana? Itulah aku nggak bisa Bersyukur. dekatnya tidur. Soalnya dok, kayaknya terlalu kecapean dia kurasa. Kayaknya Kalau orang kerja, main-main. kalau ngorok itu Ina nggak ada obatnya Udah Ina pagi udah ngorok. main-main. Kalau ngorok nggak ada obatnya. Iya memang dok nggak ada obatnya. Maksudnya kan dikurangin kerja gitu. Dikurangi kerja supaya Inang ditemani di rumah Dia selalu kan. enggak dok, maksudnya dikurangin gitu biar nggak terlampau capean gitu. Soalnya satu hari itu jarang di rumah. Ah, Kalau ada berarti tidur, tidur, Inang pengen pergi dia di lagi. rumah kan. Iya, Kalau gitu gini lah Nang. Inang buatlah rumah Inang itu enak pula ditinggali sama suami. memang enaknya di rumah. Coba Inang tanya sama suami, enak nggak di rumah bilang. Oh, mungkin di sana lah lebih bahagia sana orang yang main gaplek, Hah, main itulah apa. masalahnya. Kalau di rumah kan Nang, biasanya laki-laki nggak suka di rumah kalau istrinya cerewet. Inang cerewet apa enggak? Aku cerewet dok, tapi nggak seberapa cerewet, Tapi cerewet kan? cerewet. Udah lah Nang, nanti bilang Nang sama suami ya. Janji aku ya, mulai hari ini aku nggak cerewet lagi. Tengok kan pas mau di rumah terus dia. Kok hari ini nggak pernah lagi cerewet, aku udah selalu aku diam, selalu aku minta maaf sama dia. Ada satu yang kurang dari Nang. Itu Tahu nggak apa yang kurang dari Nang? apa dok? Kurang gembira. Ah, gimana? Oh, gembiranya aku dok. Cumanya ya itulah Apa? kurang semangat, kurasa gembiranya nggak kurasa itulah tuh. Sedangkan Inang aja dengar suami ngorok udah tak bersyukur. Kayak mana mau gembira? Ya, kayak mana lah aku jadi bisa tidur kayak gitu. Nanti Nang, Memang sepanjang nanti. nggak bisa dok aku maunya aku nggak ada suaranya. Nanti Nang, Inang dulu yang berubah, baru nanti suaminya berubah. Aku udah aku bilang dok aku udah berubah, udah selalu aku minta maaf. Tapi, Semuanya nggak diterima dia maaf pun yang nggak tahu juga. oh jadi berarti pernah salah Inang. Apa salah Inang sama suami? Banyak lah dok. Oh banyak. Ada suaminya nggak sekarang? Ya. Apanya dok? Ada suami Inang di situ. Bapaknya lagi pergi ke pesta. Oh lagi pergi dia ke pesta. Kenapa Pergi nggak ke ikut Inang ke pesta, pesta? Puasa dong dohot. nggak kuat, nggak kuat aku dok. Kenapa nggak kuat? Aku selalu apa ke toilet gitu loh aku cak Bolak balik kencing kan? jadinya gitu. Udah bapak aja lah pergi, aku bilang tadi gitu sama bapaknya. Kan diajaknya Inang kan? Memang diajak Itulah. tadi, Puasa dong dohot. diajak. Jadi kenapa nggak ikut?
Kayak mana lah dok, udah nggak kuat lagi, gemetar gitu. Inang, jadi semua dalam hidup Inang ini Inangnya yang Iya dok. tentukan. Inang yang menentukan loh. Oh, Kuncinya cuma satu. Syukurilah semua yang ada. Bersyukur untuk semua yang ada. Mau itu karena ngorok, bersyukurlah karena ngorok. Karena yang ngorok itu cuma orang hidup. hmm. Kalau yang ngorok itu Iya satu. ini, Nah, kalau ngorok suami, artinya suami masih tidur di rumahnya sendiri. Kayak mana nih Enang ini? Kalau nggak ngorok lagi mungkin sudah tak ada di dunia ini. iya maksudnya dok kan dekatnya berkurang. Ini sepanjang hari ya ngorok gitu. Iya, nggak apa-apa. Bersyukur Tapi aja sama dibantu. Tuhan. Bersyukur sama Oh, Tuhan. Bilang, Tuhan makasih sudah kau berikan suami sama aku. Akulah yang bertugas. Sekarang aku tanya sama Inang. Inang udah tahu tugas Inang sebagai istri. tugasnya kayak mana dok? Berarti belum Inang baca Alkitab. Nggak pernah. Kayak mana? Tapi Inang mau sembuh. Inang bersyukur. Bersyukur pun nggak tahu Inang sama siapa mau bersyukur. Menurut Inang sama siapa kita harus bersyukur? Coba aku tanya dulu Inang. Ya sama Tuhan dok. Tuhan yang mana? Yang di surga sama yang di Alkitab. Dari mana Tuhan tahu? Di Alkitab. Orang nggak pernah Inang baca Alkitab. Mulai nanti malam kan Inang. Mana ya dok? Gak bisa tidur Inang karena ngorok suami. Inang buka Alkitab, bacakan 1 Petrus 3 ayat 1 sampai 2. Oh, Mama nggak bisa baca. Bisa dengar YouTube. Bisa. Mulai nanti malam di YouTube itu banyak Alkitab bisa dibacakan. Siap Amang Simbolon Bisa 95. buka HP aku. Gak bisa buka HP? Hah? Ditelepon lah nanti sama si Kak Monica ya. Setiap malam bacakan sama Mama 1 Petrus 3 ayat 1 sampai 2. Oh iya nanti mana aku bilang sama anakku. Sekarang aku kasih tahu lah ringkasnya. Jadi tugas istri itu kan Inang, tunduk kepada suami. Iya. Tunduk kepada suami. Hmm. Mau? Nah, hari ini aku udah tunduknya aku dok. Hari ini kan? Kemarin aku kan minta maaf sama dia. Ah, Minta maaf. Memang banyak salah-salah aku gitu. Tak bilangin sama bapaknya. oke. Kayaknya tak kurang ikhlas dia nggak tahu lah gitu. Oke. Selalunya aku minta maaf. Aku maafkanlah. Aku memang selalu banyak kesalahanku, dosa-dosaku gitu. Oh Ah, iya iya katanya. ah. Terus? Iya gitu kata bapaknya gitu. Aku Ya, merasa dirasaku. Memang pokoknya sering bikin salah aku memang sama bapaknya. sering salah ya. Iya. Ya udah Inang, gini lah Inang. Kalau gitu kan Inang udah sering salah sama suami kan? Iya kan? Iya sering aku salah. Iya Cuma dok. suami pun salah terus tiap malam karena ngorok. Iya kan?
Iya, tapi sekarang udah aku maklumin lah dia gitu. Udah dimaklumi. Betul. Dari tadi Iya, ceritanya udah. Inang nggak Iya, pengen emang dengar dia ngorok. Jadi kalau Inang sudah maklumi, nggak nanti maksudnya. malam Inang bisa nggak senang dengar dia ngorok? Iya, senang-senang juga, Dok. Ah, kalau Gimana dia, pun nggak jadi lagi di rumah. ah, ya kan? Bahagialah Inang nanti malam karena dia ngorok. Tandanya dia pulang ke rumah. Tidur di kamar. Mau? Iya, memang ini udah mau, Dok. Ya, itulah bilang nanti ya. Bilang sama suami, aku sayang samamu, aku suka dengan ngorokmu, bilang ya. Hai. Mau bilang itu? Mau, Dok. Ah, puji Tuhan ya. Apalagi yang buat Inang Nggak ada sedih? jaringan, Doi. Ada jaringan Inang, masih mantap suara Inang. Rin, Besok aku di Siantar, Inang Helga. GBI Siantar Plaza. Ibadah jam 9, jam 10, jam 11 kalau nggak salah. 3 ibadah. Masih di situ Inang Miracle. Ah, udah putus dia, udah habis sinyalnya kan. Apa-apa lah ya. Oke, makasihlah semua ya yang sudah ikut sore ini mendengarkan. Semoga juga terinspirasi supaya bisa sehat kita karena obatnya hanyalah hati yang gembira. Ha, saya sudah periksa kena asam lambung. Dok, GBI, betul. Iya, iya, benar Kak Eva. Siap, siap, Inang Helga. Ada rencana besok datang ke sana. Biar tahu kita jumpa. Kak Aryani di Malang hadir, ya, ya. Lendir banyak karena aslam, iyalah. Kalau naik asam lambung kita sampai ke tenggorokan, itu akan merangsang sel-sel epitel mukosanya itu menghasilkan lendir. Tapi intinya adalah, oh makasih Inang Nur, besok kita ketemu. Berarti kan itu karena masih tinggi asam lambungnya, karena banyak pikirannya. Hah. Kak Gavin, tenang aja Kak. Ini latihan, kita latihan dibully orang pun nggak masalah, ya kan? Kalau di dunia ini mana ada tempat kita nggak dibully, semua mau membuli kita. Ngapain kita dengar kata orang yang bully, ya nggak Kak Gav? Kita bawa happy aja semua. Sebab hidup kita yang memberikan adalah Tuhan. Bukan dari orang-orang yang membuli itu. Ah, Kak Pudan, chat belum dibaca sudah 2 hari. Ada yang 2 minggu pun belum bisa aku baca. Saya mikirin semua dong. Mikirin dokter. Awak curhatnya di WA dong. Iya siap, nggak apa-apa Kak Nur. Nanti ntar sekali-sekali kakak naiklah ke live ya kan. Oh amin, amin Kak Aryani Nursanti. Ya, karena memang persoalannya ini bukan masalah agama. Persoalan ini adalah kalau kita sebagai orang yang beragama, berarti kita yakin ada Tuhan yang menciptakan kehidupan ini. Bedanya dengan orang ateis adalah orang ateis menganggap kehidupan ini terjadi begitu saja. Tak ada awal, tak ada akhir. Tapi bagi kita yang beragama, awalnya dari Tuhan, akhirnya juga ada di tangan Tuhan. Ah, gitu loh. Aduh, 4 tahun udah bypass jantung Kak Lisda. Sekarang sering sakit dada sampai ke bawah ketiak ya. Udah operasi ya. Oh ya. Banyak pikiran ya Kak Lisda ya. Ada yang chat tadi ketua besok live jam berapa? Besok live-nya jam 9, pokoknya dari jam 9 sampai jam setengah 12 live lah udah. Kalau nggak dapat live-nya, rekamannya nanti ku upload lah ke YouTube. Ini nanti rekaman yang hari ini ku upload ke YouTube ya, yang kita lagi ngomong-ngomong ini ya. Test food
IGZ nggak apa-apa, nggak masalah itu ya. Oh ini ada Kak Bogel 86. Oke lah, kita coba dulu ya. Hai Kak. Ih, apa sih? 30 sama si Mau minta live atau enggak ini? Mau zoom. Merasa kepencet ya? Oh, sama dokter? Iya, Dokter tadi Jans. kan. Ah. Gimana, Dok? Masih hidup, masih hidup. Lagi jalan-jalan ya sama anak-anak ya? Ih, bukan, ini adik aku. Ah. Ya. Ini yang gabungin siapa? Aduh, nggak ada yang enggak. Kepencet dia mau main game. Bisa gabung live lagi, oke. Request lah Kak Mon. Tadi hilang jaringannya ya. Boleh Kak Mon, boleh Kak Monica. Biar jangan gantung ya. Oke. Ini ada Kak Pudan ya. Mau gabung lagi nggak Kak Monica? Oke, Kak Lea kalau memang dia dari IgG-nya ada 90% intoleran susu ya nggak usah minum susu Kak, nggak apa-apa. Nggak susu ya. Oke, belum masuk requestnya Kak Mon. Tanda usus bocor gimana? Apa bisa sembuh? Tanda usus bocor pasti abang nggak bisa main HP. Kalau usus udah bocor. Sebab cairan ususnya bisa masuk ke peritoneum jadi peritonitis. Peritonitis jadi sepsis. Sepsis pasti kita kehilangan kesadaran lalu dioperasi. Kalau berhasil syukur. Tapi kalau nggak berhasil berarti kita pulang kepada sang pemilik kehidupan. Iya kan? Sore Kak PCMM. Sedang dengan semacam pada pasien gitu. Amin. Kak Dokter Esther Taminta. Oh iya tadi terputus. Horas semua. Halo. Oh iya. Semua penyakit asalnya dari pikiran. Nanti ku jawab iya pasti kakak marah juga. Nggak ku jawab iya juga pasti kakak penasaran. Iya kan? Aduh. Horas Fernandez Sinagala Horas ya. Kak Mon belum masuk Kak Mon. Demam rematik apakah penyakit autoimun? Kalau demam rematik dia bukan autoimun, dia karena sisa-sisa infeksi dari bakteri Streptococcus ya. Awalnya radang tenggorokan ya, kemudian itu ternyata Streptococcus beta, lupa aku tipenya. Lalu dia terbentuk antigen yang tersisa, ada ikatan antibodi, lalu itu singgah di jantung sehingga meradang katup jantungnya, kira-kira begitu ya. Jadi bukan termasuk autoimun. Kak Leni, prakteknya boleh dong nanti anak saya belajar banyak ke dokter. Oh iya boleh, saya praktek di rumah sakit metodis di Jalan Tamrin. Masih ada nggak nih Kak Monica nih? Kak Monica, serius dulu Kak Monica. Udah mau datang istriku ini, udah siap dia belanja. Harus pulang kami. Aduh, Kak C, kata dokter di sini saya kena asam lambung. Tapi bila minum obat dari dokternya semakin panas. Oh iya ya. Ada dua kemungkinannya itu Kak. Mungkin kemahalan obatnya kakak beli, jadi makin panas dia kan. Bikin pasien cepat sembuh. Siap Kak Ansi. Ya, yang nonton jadi happy. Semua jadi happy. Sehat, gratis. Cuma modal paket aja ya kan. Penting paket internetnya diisi. Shalom. Selalu bersyukur. Iya. Hari ini pelajarannya bersyukur dengan suami yang ngorok.
Ada Kak Delani. Ya, siap. Apa tadi dipanggil aku dokter gitu. Makanan yang baik untuk plak jantung, rendah lemak. Ya, rendah gula. Rendah lemak, rendah gula. Dapat salam dari saudara di Jakarta. Viral dokter sini banyak yang nonton. Siap Kak Dina, Tuhan berkatilah. Yang penting semua bisa sehat tanpa perlu kemana-mana. Kalau memang lihat-lihat aja videonya, itu udah syukur, puji Tuhan, ya kan? Kalau tensi udah rendah apa masih harus minum obat? Kalau dia udah di bawah 100, ya boleh dikurangi itu obatnya Kak Atika ya, obat tensinya. Shalom Kak Selin Ratu. Bang Jois sering kebas-kebas, Kak Jois ya. Ya, coba dicek gula, dicek asam urat. Kak Noralina Pakpahan, sakit saat haid ya. Coba dicek juga ke dokter kandungannya ya, siapa tahu ya. Ya, Kak Alida Simanjunta, yes. Karena kalau suami masih ngorok berarti dia masih pulang ke rumah kita. Yang pertama, suami masih ngorok berarti suaminya masih hidup di dunia. Yang ketiga, suami masih ngorok artinya apa? Dia belum berubah. Cintanya pasti sama seperti dulu. Amin. Makan mie kepalaku sakit. Jangan makan mie lagi Kak Ires. Kok payah, itu aja. Ya kan? Mohon dijawab dong, ciri-ciri sakit ginjal infeksi itu apa aja? Banyak kencing. Kencingnya sakit, bisa demam. Badannya rasanya kayak nggak meriang-meriang, bisa ya. Pastikan dengan cek urin. Nggaknya mahal cek urin, 50.000-nya itu di laboratorium kan. Daripada kita menduga-duga, langsung kakak sekarang ke laboratorium, periksalah urinnya ya. Kak Ezika, kaki saya kalau jalan selalu terasa nyeri dan lemah. Umur berapa Kak? Aku nggak bisa gembira, cari kerja susah banget. Maka jangan dicari kerja Kak Ren. Kak Ren, carinya itu cari Tuhan. Kita hidup, sumber hidup kita adalah Tuhan. Kalau kita cari kerja untuk jadi sumber hidup, nggak dapet. Yang bisa memberikan kita hidup itu satu-satunya cuma Tuhan. Nah, nggak ada yang lain. Coba, bumi ini kenapa bisa ada? Tuhan. Matahari kok bisa ada? Tuhan. Oksigen kok bisa ada? Tuhan. Maka jangan cari kerja. Kalau kerja itu, lakukan yang baik. Oke lah, kalau gitu ya. Udah datang, aku harus bergerak parkirku ya. Sampailah jumpa kita besok ya. Yang belum bisa kasih komen, komennya boleh di YouTube. Jangan lupa ya. Tuhan berkati kita semuanya. Shalom.